Iti makabulan nga anti-illegal drug operations ti Police Regional Office Cordillera, Nasurok 460 million pesos. Agatad ti illegal at droga ti nakumpiskar, ken nadadaol. Bayat at 30 kat 3 a drug, kuno 30 kat 8 a drug personalities ti nakamag. Iti datos ti Regional Operations Division, siya mapulog at siyam nga operasyon ti nayuswat. Pakaramanan ti 50 kat 5 a marijuana eradication. Sa nga pulog at 4 a bypass operations. 8 nga implementasyon ti search warrants. 7 a warrant of arrest, ken 5 a police responses. Nangiton na dagitoy iti panakadadaol ti Nasurok 1.8 million pesos o 1.8 million fully grown marijuana plants. Nasurok 600,000 marijuana seedlings, agarup 200 grams ti dried marijuana leaves kan fruiting tops. 30 kat 8 a drug personalities ti nakamag, iti nasa bilang sa 10 kat 3 ti high value individuals kan 20 kat 5 ti street level individuals. Amin dagiti nakumpiskar nga iligal at droga kat nauram bayat anay pilaan dagiti nakamag nga individual iti kaso a panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.